Kõrghariduse üks peamisi eesmärke on valmistada ette spetsialiste tulevaseks tööks ja tööturul toimetulekuks. Karjääri planeerimise käigus peab õppija tegema mitmeid valikuid ning otsuseid. Karjääri eduka kulgemise aluseks on praktika läbimine. Praktika on õppekava osa, mis annab võimaluse rakendada teoreetilise õppe käigus omandatud teadmisi, oskusi ja hoiakuid reaalses töökeskkonnas. Praktika eesmärk on praktilise töö kaudu kinnistada ja süvendada õppekava läbimisel omandatud teadmisi ja oskusi. Praktika eesmärgi täitmiseks on oluline anda praktikandile ülesandeid, mis aitavad kaasa praktika õpiväljundite saavutamisele. Õpiväljund on teadmised, oskused ja hoiakud, mis omandatakse õppimise tulemusel. Tegevused enne praktika algust on järgmised. Praktika planeerimine, praktika eesmärkide püstitamine, praktikabaasi valik, praktika dokumentatsiooni koostamine, praktika seminari läbiviimine. Praktikabaas ehk praktikaasutus on koht, kus õppija praktika eesmärgi täitmiseks töötab. Praktikaasutuse leidmine toimub õppija tihedas koostöös kõrgkooliga või kõrgkooli eestvedamisel. Praktikaprotsessis osalevad õppija, praktikaasutuse poolne juhendaja ja kõrgkooli poolne juhendaja. Selleks, et praktika oleks tulemuslik ja õppekavast lähtuvad eesmärgid saaksid täidetud, on vaja tihedat koostööd kõigi praktikaprotsessis osalejate vahel. Kõrgkooli poolse juhendaja roll on õppekava eesmärkidest tuleneva praktika eesmärkide ja õpiväljundite tutvustamine, õppija nõustamine, juhendamine, tagasiside andmine ja hindamine. Juhendaja tutvustab ka praktika edukaks läbimiseks vajalikku dokumentatsiooni. Praktikaasutuse poolse juhendaja roll on toetada, abistada ja nõustada õppijad nõnda, et õppekavast lähtuvad praktika eesmärgid saaksid tulemuslikult täidetud. Praktika käigus vajaminev dokumentatsioon, praktikaleping, juhend, praktikapäevik või aruanne, hinnanguleht. Praktikabaasi valikul sõlmitakse kas kahepoolne kõrgkooli ja praktikaasutuse vahel või kolmepoolne kõrgkooli, praktikaasutuse ja õppija vahel praktikaleping, milles fikseeritakse praktika toimumise aeg, kestus ja toimumise koht, praktika liik ja sisu, poolte andmed, õigused ja kohustused, lepingu muutmise, lõpetamise ja vaidluste lahendamise kord. Seega, praktika planeerimisel on tähtis eesmärgi püstitamine, praktikaasutuse valik, dokumentatsiooni koostamine ning tihe koostöö kõrgkooli, praktikaasutuse ja õppija vahel. Iga õppekava peab sisaldama praktikat ja selle väärtus kõrgkoolile on selles osas hindamatu, et me teeme koostööd tööandjatega ja üliõpilane teeb juba õppeaja jooksul koostööd oma tulevase tööandjaga ning ta saab aimu sellest, mis teda tulevikus ootab. Õppekava peaks kindlasti praktikat sisaldama. Ma arvan, et ettevõtte poole pealt võiks välja tuua väärtustena selle, et see võimaldab ühest küljest kombata tulevasi tööturule sisenejaid ja teisest küljest ta on nagu aken koolidesse. Me näeme praktikantide kaudu, mida koolides õpetatakse. Et see aitab lõppkokkuvõttes vastastikuseid ootusi ühtlustada. Õppekava peaks kindlasti sisaldama praktikat, sest see annab võimaluse teooria siduda praktilise tööga. Lisaks laiendab see silmaringi ning annab tugeva eelise edaspidises karjääris. Praktika planeerimine algab juba siis, kui hakatakse planeerima õppekava. Kohe päris alguses. Sest praktika planeeritakse ju õppekava sisse ja tervishoiu erialadel on näiteks praktikamaht praktiliselt 50% õppekavast. Ja edasine planeering toimub juba koostöös tööandjaga, koostöös üliõpilasega, kooli poolt praktikakoordinaatoriga ja see toimub kogu õppeaja vältel. Kõige lihtsam on öelda, et kui üliõpilane juba õpib ja ta näiteks alustab praktikat kevadsemestril, siis sügissemestril me planeerime juba ära selle, kuhu ta läheb, mis mahus on praktika ja millised on need tema eesmärgid, mida ta seal täitma hakkab.
Ideaalmaailmas võiks praktika koha peale hakata mõtlema juba siis, kui tudeng teeb valiku, millist eriala õppima minna. Ta võiks mõelda selle peale, et kes on minu tulevane tööandja. Eriti hea oleks, kui ta suudaks luua kontakti juba selle tulevase tööandjaga. Kindlasti on hilja alustada siis, kui praktika aeg on kohe-kohe ukse ees, sest siis tuleb ettevõtetesse massiliselt praktikasoove. Praktika planeerimist tuleks kindlasti alustada juba varakult, sest see annab võimaluse valida just sulle sobiva praktikakoha, ettevõtte või asutuse, aitab paremini planeerida ning täita oma praktika eesmärgid. Vaata kindlasti ka järgmist õppefilmi, mis räägib praktika sooritamisest.